Sininna to malebbi engka hadir, ri lalenna kitta Madarijus Su'ud narampe anre gurutta makkeda, seddi riwayat makkeda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man azzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah." Siapa yang memuliakan hari kelahiran saya, kata Rasulullah, saya akan memberikan syafaat baginya okko ri serimunrinna Puang Allah Ta'ala. Apa itu syafaat, Bapak Ibu? Syafaat itu begini. Seandainya engka tau, alasanna kampung tadi, Mario. Katu seddi Harapan onna ro. Oh, Puncak. Tena cocok, Puncak Harapan atau Mario? Cocok mana mo? Mario. Ya. Seandainya engka tau Mario, matti ri serimunrinna Puang Allah Ta'ala, mesti tama ranaka. Mesti tama i ranaka. Tapi datang Rasulullah. "Ya Allah, aja tapatama iye ummakku iye. Matinulu lo mammaulu." Akhirnya iyaro tauwe de natama ranaka, tapi justru dimasukkan dalam surga. Itu syafaat. Syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bagi orang yang selalu bermaulid itu akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Bahkan ditambah lagi oleh Abu Bakar As-Siddiq, aga nasa Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabi, kana rafiqi fil jannah." Siapa yang mengeluarkan biaya 1 dirham untuk memaulukan Nabi Muhammad, maka dia, Abu Bakar, orang itu nanti saya bersamanya di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga iyaro 1 dirham, Bapak Ibu? Kurang lebih 3.500 rupiah. 1 dirham. Jadi, narekko engka tau mappassu ongkoso 3.500 rupiah untuk mammaulu, itu dijamin oleh Abu Bakar bahwa orang itu nanti bersama dengan saya di dalam surga. Nah, kira-kira Bapak Ibu, engka ga okko maiye Mario mammaulukengngi Nabitta hanya biaya 3.500 rupiah? Engka ga, Ibu? Degaga? Magi na degaga, Pak, maegangngi passui bandi 3.500. Ellinna mupa tello, Ibu, 50.000. Tongeng monggaro. Pak Masoli tello makkokkoe. Iya. 3.500 dui, siaga mi kira-kira tello natuju? Kari paling-paling dua batu. Iya. Berarti banyak lagi biaya yang kita keluarkan dibanding engkena rampe pangutta Abu Bakar As-Siddiq itu. Jadi iyatu mammaulu'e, maulukenna ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah sesuatu yang sangat berberkah. Maladde mabbarakka. Magi nabbarakka, hadirin yang saya muliakan? Karena kita pahami bahwa yakko mammaulu'i tauwe, hadir sitongeng-tongenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tempat itu. Nahadereki Nabitta, sininna maulu'e nahadereki Nabitta. Apakah maulid seperti ini atau mabbarasanjiki hadiri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kecuali engka ceddi maulud de naonroi leppa Nabitta. De nahadereki Nabitta, yaitu ko engka tau mammaulu, nangka tau mappelo ilalenna. Madde Nabitta sallallahu alaihi wasallam dari tempat itu. Jaji aja lalo nangka ko mammauluki, nangka mappelo. Itu kan mappelo. Atau mabbarasanjiki, aja tapelo, purapi. Karena kita biasa dapatkan, hadirin saya muliakan, mattengngangngi mabbarasanji tauwe, we mappelo kencangngi. Biasa lalo pabbarasanji mappelo kencang. De nakkoro, Bu. Kadang didapatkan begitu, hadirin hadirat, tapi ko mario degaga. Makanja maneng ko mabbarasanji tauwe. Degaga mappelo. Ya. Karena dia paham, hadirin semuanya, kapan mappeloki, ketika kita merokok, Nabi menjauh dari tempat itu. Jaji aja lalo tappelo nake mabbarasanjiki, iyarega mammauluki. Karena Nabi tidak senang yang seperti itu. Ya. Narekko hadere Nabitta, majeppu iyatu onrongi amangi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi, "Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim." Tengengki tu Puang Allah Ta'ala nacalla mennaro rupa tauwe ketika engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Itu nganjana narekko tu mammauluki. Male tu senga ammaulukeng aja naciceng mi tasseddi masiji lanna tassitaungnge ye. Makkoli-koli makanja. Padaki Brunei Darussalam. Di Brunei Darussalam itu 12 malam, Pak, orang bermaulid dalam satu tempat. Mappamula 1 Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal, orang selalu bermaulid dan selalu bermaulid. Ya. Ada lagi lebih hebat di Cape Town itu kan 6 bulan. Afrika Selatan yang rona Syekh Yusuf Al-Makassari itu. Enneng uleng dena faja mammaulu, hadirin hadirat, apa yang terjadi? Dulu daerah gersang, sekarang menjadi daerah yang subur, nasabari ammaulukenna ritu ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, kira-kira idi koe masijitta ikasiaga tarencana mammaulu iye taungnge? Sisemmi. Wih, serang memang. Serang, ya. Tadi Pak Camat menyampaikan bahwa kita ini ditimpa musibah sesungguhnya, yaitu kemarau panjang. Ya. Sebenarnya salah satu caranya untuk, ya, selamat dari hal seperti ini, iyanaritu tu mammauluki. Pada Syekh Yusuf Al-Makassari. Selama beliau bermaulid di sana, itu berubah menjadi subur, menghijau, Pak. Ya. Jaji, de'na marigaga ero makkoli-koli puwai senga maulukeng. Ya, senga barasanjingeng. Makanya Bapak Ibu saya muliakan, kalau ada acara-acarata, mauluki, abbarasanjiki. Engka bolata baru abbarasanjiki. Supaya hadir Nabitta ko bolata. Namanyameng onroi ritu bolata, tuo sibawa keluargata, sibawa wija-wijatta, anakta, dan sebagainya. Sebab magi pura hadir Nabitta okko lalenna bolata. Mala narekko engka kendaratta baru, oto baru, motoro baru, abbarasanjingeng jolo, ammalukengngi. Supaya ro otota salama-salama tapake lo murusu'i urusan linota, hadirin hadirat. Karena Nabi pernah hadir di tempat itu. Iyantu nassabari biasa engka tau narekko mabbarasanji otoi, napenre sisengngi okkoro pegawai sarai sibawa imangnge, Pak. Okko kurana sebab barasanji. Ada yang berkomentar. Engka si curitai. Nasawe tongko-tongkona Pu Imang sibawa sare ko mario. Tongko-tongkona lolo pogesara. Nasemmagai. Mana kena sekoro yase'na oto sicipi-cipi mabbarasanji nangka punna bola ya punna oto. Bolana maka kanja masagena maloang. Tanranna nasebbeling. Kan begitu, Pak. Kalau ada orang berkomentar seperti itu, pada-pada muti itu komentarna sipabelinna. Karena dia tidak paham bahwa sesungguhnya iyaro punnana oto, punnana motoro nakkelorengngi hadir Nabitta koro onrongnge, supaya mabbarakke ritu otona, mabbarakke motoro'na, nafake ritu jamai jama-jamang linona. Itu kan begitu, Pak. Itu biasa engka tomatoatta makkeda, "Aja lalo mufake otomu yolo na, motoro'mu yolo, yakko defa mufura mabbarasanjingengngi." Tapi tampil anak muda sekarang ini sebagian. Degaga iyatu bapak. Anu riolo mi iyatu. Tamatoammi naseng riolo pogau iyatu, padahal diri sama itu benar. Pesan orang tua kita itu benar. Aja mupake jolo ko de mupura mupahadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabbiwi orang paratta. Bahkan biasa ko engka anakta jaji, yabbarasanjingengngi pada saat di akikah. Iya, yabbarasanjingengngi. Kenapa kita membaca barasanji pada saat itu, Bapak Ibu? Apa engka to iyaro makkeda, magi na de yangngajingengngi je? Kan begitu, Pak. Magi na barasanji baca? Kenapa buka Al-Quran, patemmeki Al-Quran anak biccu ero? Makanja muto, iyako yang ibacangi Al-Quran. Tapi kenapa orang bermaulid? Supaya hadir Nabitta okko ronrongnge, kemudian nasabbiwi anatta, narupa tappana anatta, sehingga di akhirat nanti ketika Rasulullah bertemu dengan anatta, Nabi sudah mengenal bahwa ini adalah umatku dari Mario. Itu, Pak, sesungguhnya. Makanya saya biasa katakan bahwa narekko meloki makika anatta, aja takiring lonrong laingnge yakika. Apa biasa to tu makkoro nasa kiri bani lo panti asuhan, kiri bani lo pesantrengnge, aman nih, ciceng mani, marippe nih, selesai nih. Kan begitu, Pak. Okko bolata takika. Tabbarasanjingengngi ko bolata. Supaya hadirin saya muliakan itu nanti akan dihadiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, purapi matu tabbarasanjingeng, takika iyaro anatta, tappa tabawa lo panti asuhan bembe'na sipananrena. Purapi, jangan di sana. Aja iyaro makkeda rippe'na mani, makkeda marippe'ni, ko bawa mani ro tasorong, selesai persoalan. Oh, jangan. Siperri-perrita, sicipi-cipi'na pakkalinotta, maulukengngi anatta. Abbarasanjingengngi anatta, iya kuyakikai. Aja tasorong kiri kanan, de namanessa makkeda magamu ko rumairo. Ya poko idi napogau hadirin sebenarna namo sederhana mi. Naseng anu je ustaz kasi e macipi-cipi i. Ya. De je na macipi tu idi mi melo mega pogau. Ya. Gangkanna biasa engka tau de nakika anakna nasaba de nulle melli dua bembe misalnya. Padahal sebenarnya genne duitna. Jadi biasa tu engka tomatoa genne duitna napake untuk mengelli bembe dua, tapi de nulle melli dua. Aga yaseng? Iyaro pangelli bembe na seddie napakei massewa cayya-cayya. Iyaro pangelli bembe'e seddie napake massewa dekorasi foto model. Padahal hadirin saya muliakan begini. Yang wajib itu hanya menyembelih, Bapak Ibu. Igeresa anakta ditu bembe yakko orane dua, yakko makkunrai seddi. Tapi ko engka kasi tomatoa maperri pakkalinoanna, madodo pallalongenna, seddi memettomi bembe wedding nalli, itu sudah sah. Namu orane anakta, seddinna bembetta, itu sudah sah menurut ulama fikih itu. Yang penting, makkeda assala purani yang lihat bembe seddi, de nagaga dui pari kantong. De nagaga di pari dompe. Ayami narekko makkeda napalessei nangelliangi makko, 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 itu ndak boleh itu. Harus dua, Pak. Harus pa dua, ye. Nah, gangka kega kewajibanna tomatoe makiki anakna, gangka ballege'na ritu anakna. Jadi, ko ballegeni anakna, na de kesempatatta, de kemampuatta idi tomatoanna makiki anakta, itu nanti anak sendiri yang mengakikahkan dirinya. Ah, termasuk di mana ke hadir, Bapak Ibu? Harus saya selalu sampaikan ini supaya idi tomatoae engkena anakta, bahkan mungkin ada sudah punya cucu, wedding ringeng-ringeng aleta makkeda, "Pura muka garo mai riolo nakika tomatoakku." Tabe Bapak Ibu. Oh Ibu. Engkaga pura tana-tanai tomatoanna makkeda, pura muka yakika riolo mama? Tabe idi tomatoae. Kanaga pura makkutana? Defa. Iyaro defa napura makkutana, kutanaki matu ko rewaki. Atau makkokkoe tau WA memenni. Kada indo, pura muka garo mai riolo yakika wettukku jaji? Makkedai indo'na sebapana, degaga na, aserako maddikana degaga yakika. Nasemmagi bapak, tafaheng na wettu ero degaga sidapi, jangankan makika esso-essoe lagi maka perri riolo. Lo sapa kasi pakkanreang ritua nanre sitimpu tomatoatta riolo nasomper kasi sappa dalle. Jadi degaga makana wettu ero. Jadi degaga yakika massere-sura mama, nasa degaga tu na. Nah, pada saat itu, pada saat sekarang ini harus dipikkiriki oleta mane ko dena pura yakika tomatoatta, takika aleta. Iya. Tapi carana narekko meloki makika aleta idi tomatoae, ya aja na tapudangi, aja na mebbu undangan. Makkeda tau la waseng epponi yakika. Nenena pale. Tabici bawani iyaro Pak Imam, makkeda Pak Imam tabe, iye duae bembe'e untuk iya, iyapo iye baineku e. Nagereni tu matu Pu Imam. Ya. Tabicini bawang. Ya, ko engka makkutana makkeda, aga carana yanu ke bolana sa anu syukurangi. Syukurangi. Yanu bai pau, syukurang. Apa aja sinna viral makkeda la engka ko mario tomatoa ladde ni nappa makika. Takika aleta Bapak Ibu. Nasaba kapan engka kemampuatta na de yakika aleta itu akan tergadaiki. Agi setergadai. Biasa ki lo pegadaian. Ibu. Biasa ki lo pegadaian. Yakko biasa maseri manu mapa? Katau mallangganang. Iya tu kong kaulaweng ibawa lo pegadaian, atau engka televisi atau HP jam tangan soli ibawa lo pegadaian, de rulle pake iyatu agagatta. Yakko engka potto ulawetta gangka sikku ibawa lo pegadaian, de nulle pake. Tidak bisa difungsikan. Sama dengan manusia yang tidak mengakikahkan dirinya atau tidak diakikah oleh orang tuanya, seperti itu keadaannya barang ko pegadaian. Tergadai. Tidak bisa digunakan. Itu gaga makkeda tabe pegadaian, Pak, lo kalau botting, arenga jolo ulawekku e. Aja mo iyaro aslinna, semprotanna. Pangkato gare semprotammi. Ya, tanya tona sulaweng maneng tu, iyaro lala ero. Semprotammi. Tapi ko mai kira-kira ulaweng maneng. Ya. Tergadai ritu aleta narekko de yakikai. Narimakkuannanaro aggangkaulleangngi ritu makika anakta. Hari ketujuh. Yakko de to sempa hari ketujuh, hari ke-14. Yakko de to sempa hari ke-21 sampai kelipatan tujuh seterusnya. Gangka balega. Ayako balega ni ade kemampuatta, gangka seterusnya alena manero nanai makika alena. Nabitta juga seperti itu, alena motori tu makika alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi engke hadir, kemudian iyaro biasa kuyakike tau ananae, okkotoniro yareng aseng. Tabe Bapak Ibu, yakko yakike to ananae yareng aseng. Yakko yarengngi aseng anakta sibole-bole na engka Muhammad yolona. Misalnya Muhammad Alimuddin, Muhammad Firdaus, Muhammad Ali, Magi makkeda Nabitta, "Man wulida lahu mauludun." Nigi-nigi ritu jajengeng anak, engka wija yarengngi ri Puang Allah Ta'ala, fasammahu Muhammadan. Kemudian narengngi aseng Muhammad, tabarrukan bihi, sebagai tabarruk, supaya lolongeng barakka pole Nabi Muhammad, kana huwa wa auladuhu fil jannah, maka orang itu nanti dengan anak-anaknya dipastikan masuk dalam surga. Naseng mateni, diapo gaga Muhammad naseng anakku. Tatambaini matu Muhammad. Maka yang paling pertama nanti masuk surga adalah orang yang bernama Muhammad. Jadi dampe-dampeki di dega Muhammad na. Terpaksa tu mari-mori ki monro. Nasettaruni antri, yang penting manessa mu tama suruga. Itu yang penting. Iyatu suruga, Bapak Ibu, namo biri-birinnami, namo cappa-cappa'nami ko suruga mua tonroi, itu sangat dahsyat nanti, itu sangat hebat itu kehidupanta. Namo koro mai mabela, yang penting suruga mua senna. Tapi ekko ranaka namu pusat kota yonroi, ibu kotana ranaka, tidak akan merasakan kenyamanan di dalamnya. Jadi, yang manero bawai di Bapak Ibu, aja na maladdeki masara makkeda suruga aga nelo, yang penting tamaki suruga. Iyaro bawangnge. Karena hadirin semuanya, orang yang masuk surga pasti manyameng onroanna. Jadi mudah-mudahan kita semua ini engka manekki napakkitotori Puang Allah Ta'ala mancaji lise suruga pammasena tu Puang Allah Ta'ala. Amin. Dan memang ada jaminan Rasulullah. "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Semua umat saya masuk surga. "Illa man aba," kecuali yang tidak mau. Jadi, iyatu matu umma Nabi Muhammad, iyami de natama, iyakko ciai tama suruga. Kira-kira idi ko mai melo manekki tama suruga, Ibu? Wah, melo manessa. Ya. Tapi magi nakkeda Nabitta, "Illa man aba," kecuali yang tidak mau. Berarti engka pole ri umma Nabi Muhammad de namelo tama suruga. Sehingga pada saat itu, Bapak Ibu, makkutana sahabat ko Nabitta, "May ya'ba ya Rasulullah, siapa yang tidak mau masuk surga?" Cobana ko mai kampong Imur makkedaki tongko-tongkona bele-belenna tau narekko cia tama suruga. Apa jawaban Rasulullah, Bapak Ibu? Makkedai, "Man ata'ani faqad dakhal jannah." Siapa yang mentaati saya, itulah yang mau masuk surga. "Wa man asani faqad aba." Siapa yang mendurhakai saya, de naturusika, de nangkalingaka, itu yang masuk dalam neraka. Jadi goncinna ritu tamai ri laleng suruga engka maneng ko lanro aleta. Sininna goncinna suruga engka maneng bolai. Nennia topa goncinna ranaka. Idi mani bawang, goncing aga melo tapake? Goncing suruga atau goncing ranaka? Idi mani napole, terserah ya. Sehingga saya biasa katakan bahwa dia, ko engka matu umma Nabi Muhammad tama ranaka, dia sesungguhnya menzalimi dirinya itu di dunia. Nasaba iyaro yasengnge laleng asalamakeng tama suruga maka ega. Maloang masagena ritu narekko meloki tama suruga pammasena Puang Ta'ala iye. Tapi ini ada menggembirakan, Bapak Ibu. 120 saf pendudukna suruga. Makkeda Nabitta, "Samanuna min hazil ummah." 80 saf itu dari umat saya, kata Rasulullah. Itu menggembirakan, Bapak Ibu. 120 saf, 80-na ritu khusus umat Nabi Muhammad. Berarti 40 saf tassesa. Jadi, 2/3 nanti penduduk surga adalah umat dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Insya Allah, idi maneng tau marioe engka manengki koro 80-na saf, insya Allah. Yang penting massempajang muki. Sininna to malebbi engka hadir. Jadi itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi itu lahir pada hari Senin. Di bulan Rabiul Awal, 2/3 malam. Kenapa seperti itu, Bapak Ibu? Magi na essona Senin jaji Nabi Muhammad? Kenapa bukan hari Jumat? Padahal kita kenal bahwa hari Jumat itu adalah hari yang termulia dalam satu minggu itu. Sayyidul Ayyam, kata Rasulullah. Pangulunna esso iyaro esso Jumat. Kenapa hari Senin lahir Rasulullah? Ternyata menurut ulama kita, mappammula Salasa gangka Aha, esso Aha, engka maneng peristiwa-peristiwa terjadi, Pak, pada hari itu, kecuali hari Senin. Jadi hari Senin itu hampir terlupakan pada masa itu. Sehingga iyaro Puang Allah Ta'ala melo napakalebbi esso Senin, lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hari itu. Makanya hari Senin dikenang dan dimuliakan sampai hari ini, Bapak Ibu. Nassabari ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kenapa di bulan Rabiul Awal? Ternyata begini, Bapak Ibu, itu Rabiul Awal dulu dianggap bulan yang sial, tidak terkenal. Bahkan nasengngi macilaka iyaro uleng Rabiul Awal di masa itu di kalangan orang Arab. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala mau mengangkat Rabiul Awal dengan lahirnya Rasulullah pada bulan itu. Makanya, Bapak Ibu saya muliakan, gangka yessoe selalu kita kenang, selalu kita ingat bahwa Rabiul Awal adalah bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, ya. Nah, jadi itu, Bapak, ya. Kemudian kenapa 2/3 malam? Nasaba itu Nabitta jaji, sipacceddekengngi natama wettunna subuh, qubaila fajri yaumin isnaini. Sipacceddekengngi tama subuh najaji Nabitta. Kenapa di situ lahir? Kenapa tidak waktu subuh, Bapak Ibu saya muliakan? Ternyata, Bapak Ibu, 2/3 malam, di situlah doa-doa kita langsung mustajab. Yakko iya maddoki lo sisian itu Puang Allah Ta'ala. Makanya 2/3 malam itu adalah waktu yang paling bagus untuk melakukan ibadah, termasuk sholat tahajud menurut tadi Pak Camat, ya. Termasuk mega tu paddoangeng koro, mala Bapak Ibu narekko engka tau kebetulan itu dena sempat itu massempajang tapi moto teme. Ka biasa tu te moto mi teme. Tette tellui moto teme. Tapi dena sempat tajuk. Moto bang mi teme. Tabe, kalau misalnya de to sempat massempajang tahajud, minimal ipappala limatta melo doang di waktu itu. Atau engka tau de nulle matenna matinro nasaba liwa egana namo, talingai jam 3. Wah, melo doaki. Berdoaki di situ. Illo doang anakta madeceng. Illo doang menittutta mattuju laleng. Illo doang bali bolata, yare ritu dalle masagena. Itu, Pak. Jadi minimal narekko de to sempat massempajang tahajud, pappala limatta cinampe. Karena di situ mustajab doa kita, Bapak Ibu saya muliakan. Ka biasa tu, sebi megala di sini namo. Makkeda benena, "Iko atu, de mugattung pocoe." Lo langsung bang, oh, leu. Ya. Ya. Tabe, iya tu ko to melo leu matinro, Bapak Ibu. Aja to leu bawang, Nabitta napagguruki. Tinro e, tinro wenni, tinro esso pada-pada. Yang biasa itu dilalaikan orang adalah tidur siang. Iyako tinro wenni rata-rata makanja bacana tauwe. Tapi engka to de. Bagusnya itu di malam hari, Bapak Ibu, iyako meloki matinro, pakanjaki persiapatta, baca-bacata. Karena kita tidak tahu apakah kita masih hidup sampai subuh. Hati-hati ki. Pakanjaki memang persiapatta. Pakanjaki baca-bacata. Baca Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Iyako engka to baca Ayatul Kursi, insya Allah amangngi tinrona lettu subuh. Bettuanna degaga wedding kennai ilalenna tinrona, insya Allah. Makkomotoro sitongenna narekko tenro esso, Pak, Bapak, Ibu, aja natinro moni baca Ayatul Kursi. Namu tinro esso pakanjaki te pangattata, karena kita juga tidak tahu apa yang terjadi di dalam tidur kita itu. Tapi rata-rata biasa narekko tinro esso langsung bau nappeang alena. Yakko tinro esso. Padahal ko purani manre esso dena, nabuat bami alena. Nasala mangngeroni anggotae. Jangan, Bapak Ibu, karena itu tidur sama posisinya tidur malam dan tidur siang. Baca ki doa. Baca Bismillahirrahmanirrahim ka 21. Tatutui limanna, limatta makkoe. Sampai 21, 10 ini kakita 10 dan seluruh tubuh itu satu. Jadi 21 semua. Bahkan yakko weddingngi Bapak Ibu ajjenneki jolo nappa matinro. Yenangka to majjenne nappa matinro, de nakenna sehere lalenna tinrona, insyaallah. Kemudian selalu kita baca la ilaha illallah, bersalawat. Yakko engka to massalawat lettu matinro, insyaallah lama kelamaan itu akan nanti bertemu dengan Rasulullah dalam tidurnya. Iyapa to paja massalawat ko matinroki. Aja napada sisa tau, iyapa napaja ma-Facebook matinro mani. Taddenna lalo ero HP-na. Makkedai lakkainna, "Eh, matinroni." Taddenna ni HP-na. Iye. Matinroni naseng mamuna, taro nasa HP-na, taddenna ni. Pikko na wedding siruntuki Nabitta natu Facebook mi bawang. Apalagi narekko matito maturu-turu, lettu matinro. Mabela Nabitta iye. Jadi selalu ki bersalawat. Ya, nasaba itu salawat, Bapak Ibu, satu-satunya doa yang pasti diterima adalah salawat. Ini catatan. De napada paddoangeng laingnge bisa diterima, bisa ditolak. Tapi salawat pasti diterima. Apa alasan ulama kita, hadirin saya muliakan? Beliau mengatakan bahwa iyatu salawat dua appalanna. Nomoro seddi makkiappalangi nasaba illo doangi Nabitta. Yang kedua pahalanya nasaba kita membuat gembira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan orang yang membuat gembira hatinya seseorang tidak akan terhapus dengan ria, hadirin hadirat. Jadi itu salawae namo ritu ria, namo fojiale, namo makkelo-keloki, dapat pahala, Bapak Ibu saya muliakan, karena kita menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat agi-agi, salawat Jibril, salawat tibbil qulub, salawat badriyah, salawat nariyah, salawat al-fath, dan seterusnya. Banyak salawat. Tapi yang paling masyhur sekarang ini adalah salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad itu. Magi ritella salawat Jibril? Nasaba iyaro salawae malaikat Jibril mappagguruangngi. Niga napagguru malaikat Jibril? Iyanaitu Adam. Nabi Adam alaihissalam, tempona melo siala sibawa Hawa. Itu disampaikan, tempona melo fakawing Nabi Adam, itu bertanya, "Ma mahruha, aga maharna iyaro Hawa?" Makkedai ritu malaikat Jibril, "Salawat kepada Muhammad, Nabi Muhammad," ya. Tapi waktu itu de pernah jaji Nabitta, nasaba iyaro Nabitta terakhir pancaji ko ri bonna lino, tapi iyatu nassabari Nabitta, sitongeng-tongenna iyatu Nabitta adalah yang paling pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dibanding makhluk yang lain. Iyatona tu nassabari engka pancajinna Fuangnge selain daripada Nabitta itu nassabari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, ya. Sampai itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laula Muhammad ma khalaqtul khalqa." Seandainya tania nassabari Nabi Muhammad, de upancaji ritu sewa-sewa. Jadi makkedai Nabi Adam, "Pekkoni carata massalawa?" Makkedai malaikat Jibril, "Qul sallallahu ala Muhammad." Makanya itu dikenal sebagai salawat Jibril. Buya Rasi itu pada saat hadir di Pangkajene, beliau mengatakan, "Amalkan salawat Jibril ikka 100 ko ele'i, ikka 100 ko rawengngi, insyaallah masagena pakkalinoatta. Ya, jadi perbanyakki salawat, termasuk salawat Jibril itu kan mudah. Apalagi ko yakkelo-kelongeng toni. Ya, misalnya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ekka 100 ko elei, ekka 100 yakko arawengngi. Insyaallah. Nappa iyatu salawai, Bapak Ibu, yakko to massalawa ri Nabitta, itu nanti manfaatnya sampai eppota. Sampai eppota matu lolongeng barakka itu ko to massalawaki idi tomatoae. Iyako massalawa toi matu anatta, lettu to eppona makkiguna. Tania bawa idi, Pak, tania bawa gangka anatta, tapi sampai cucu kita itu nanti bermanfaat, berberkah. Yakko ritu tuli engkaki massalawa, olehnya itu selalu kita bersalawat. Ya. Kemudian iyatu salawae wedding mancai pappassalama lalenna kuburu'e, Bapak Ibu. Iyako engka to mate salawaki, de icalle lalenna kuburu'na lettu kama lino. Kega wettu iya risalawaki to mate, Ibu? Tabe, ini coba diperhatikan. Yakko fure lemme, fureni lemme iyaro to mate, loni ko ri sideppe'na kuburu'na to mateta. Nappaki mabbaca salawa. Aga ribaca? Makkedaki, "Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib hazal mayit." Ikka tellu ibaca ero ko sampinna kuburu'na to mate, itu nanti tidak akan diazab sampai hari kiamat, Bapak Ibu. Barakka'na salawat iya. Makanya itu selalu kita bersalawat. Magi na barakka yaseng salawat? Karena begini, satu kali kita bersalawat kepada Rasulullah, 10 salawat pole ri Puang Allah Ta'ala nariki Fuangnge. Na iyatu narekko salawatna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, ceddi bawang salawat pole sesena Fuangnge, genna nifake tu lino lolo lisa salama. Apalagi ko 10. Makanya selalu kita bersalawat, ya. Assalawat ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian tu salawat e narekko engka tau pattakkalupang, biasa kitu engka melo teppu yallupai ladde. Niga pasi jero? Wallupai ladde asenna. Nabi mengatakan, "Idza nasitum syai'an falyusalli alayya." Yakko engka muallupai, engka muallupai, assalawat ko naseng lao ria, insya Allah Anda akan ingat itu kembali. Termasuk salawat e makanja ko engka tau maddengo dacculinna. Biasa ke Ibu maddengo dacculitta? Ibu, tamaitta? Ko maddengoi. Pabburana salawat. Ya. Ya, makkeda Nabitta, "Idza tannat udzunu ahadikum falyusalli alayya." Iyako maddengngoi ritu dacculinna sala sewwamu temmanna, taro lalo massalawa lao ria naseng Nabitta. Aja taboloi wae. Pak, asala ko jolo wae, lo boloi. Mana kati maddengngo, nakoti toni. Weh, makkaloca, makkaloca. Tania ro pabburana, Bapak Ibu saya muliakan. Obatnya adalah salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyaro ibaca. Iyaro ibaca narekko. Kemudian yakko engka to massalawa ko melo tama ri bolana, naluro to nabacai Qul huwallahu ahad. Jadi massalawai nabaca toi Qul huwallahu ahad. Insya Allah tidak akan merasakan kemiskinan orang itu di dalam rumahnya itu ya. De narasaka itu perri temmaka-makai punna bola, iyana melo tama massalawai, melo tama nabaca Qul huwallahu ahad. Yako tamaki ri bolata, baca iyaro Bapak Ibu. Matu ko rewaki bolata, bacai. Aja tallufai. Yako tallufai, rewaki pi masuk. Ai, wallupai. Aga mullupai? Nasu wallupai massalawa. Iya. Jadi matu insyaallah ko reweki, iyana meloki tama ri bolata, aga ibaca, Bu? Salawat, kemudian kul huwallahu ahad sampai terus seterusnya. Itu ya salawat, ya. Sininna to malebbi engke hadir. Jadi, neko meloki matinro, assalawaki matteru, Allahumma shalli sampai tidur, Bapak Ibu. Orang yang banyak salawatnya itu nanti akan diantar, dihadiri allemmekenna okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Jadi mega tu sahabat ihadiriki ritu. Bahkan ulama-ulama belakangan ini banyak yang dihadiri oleh Rasulullah narekko ritu ilemme'ni. Sebab magi mega salawatna ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu mengajarkan cara-cara kita tidur, Bapak Ibu. Napagguruki Nabitta, itu sunnahnya kita harus laksanakan. Ya. Kemudian Nabitta sallallahu alaihi wasallam juga membimbing kita. Pekkogi cara ko to melo manre, pekko cara ko puraki manre. Jadi petunjukna Nabitta ko meliki manre, aja tacacce nanre, anre ko de tapuji. Ini catatan. Aja tannau-nau, yakko engka anre napalennekeki tauwe na de tapuji. Saba magiro Nabitta de nakana cacca yakko anu de napuji. Makkeda Nabi, lalenna hadise, ma'aban Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman in istahahu akalahu wa illa fa tarakahu. Iyaro Nabitta ko ipalennekengngi anre-anre, yakko napuji nanrei, yakko de nataro bawammi, de nanenna-nenna. Jadi itu sunnah Nabi itu, menghadapi makanan aja tannenna-nenna. Karena ternyata Bapak Ibu, iyatu anre-anre, iyako to mannenna sala, masolang iyatu kandunganna, iyatu de nabbarakka itu anre-anre, Bapak Ibu. Ya. Tabe, iyako mannenna-nennaki, mannenna salaki, iyatu teddengi barakka'na itu anre-anre. Jadi aja tannenna-nenna ku tau loi ritu anreta. Iya. Selalu kita mengucapkan kalimat-kalimat yang bagus. Nasaba teddengi barakka'na itu anre, mabbicara makalleki. Iyatu biasa engka tau manre mote tapi de namanyameng, saba magi teddengi barakka'na, mannenna-nenna jolo apa manre. To naseng makkumi matteru-teru, anu de nipuji, tiyaro nakkibua. Ya, nanre mutoi. Cappu muto, mannennana jolo. Jadi napattedding jolo barakka'na nappa, iyatu nassabari ko meloki manre, meloki barakka. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Agi-agi melo yanre Bapak Ibu, nanre togi, tello togi melo tanre matu. Allahumma barik lana, baca Pak. Ibu, aja na nanremi bawang nappai baca, iyaro Allahumma barik. Tidak, semua makanan-makanan yang kita makan, baca itu doa. Karena di situ tidak ada bacaan dikatakan, degaga koro petunjukna makkeda doa makan nasi. Tidak ada itu. Yang ada di situ adalah doa makan. Agi-agi anre. Coto yanre, Allahumma barik lana fima razaqtana. Nasu palekko yanre, Allahumma barik lana fima, basso, Allahumma barik lana fima razaqtana. Itu baca. Manreki dona lima. Pangkat magala. Sebelum yanre Allahumma barik lana. Semua makanan Bapak Ibu. Agi-agi melo tanre, gado-gado. Ya. Toppa ladang. Ya. Baca ki doa. Semua makanan itu kita baca doa itu Bapak Ibu. Magi nasaba ku ya. Iyatu rahasiana paddoangengnge Bapak Ibu, ko meloki manre, tabe ini diperhatikan hikmana iyatu rahasiana iyatu paddoang ko meloki manre, magi tu mabbaca doang. Di situ ada dibaca bahwa waqina azabannar. Jauhkan kami dari api neraka. Magi ni ripau, ko meloki manre. Karena makanan-makanan itu, Pak, kita tidak tahu sumbernya seperti apa. De narisseng makkeda magai ro hukumna halala moga iyarega na de. Apalagi kalau makanan-makanan instan kita tidak tahu, de narisseng. Yapo to idi mua proses, idi mua gere manue, idi mua gere sapie dan seterusnya, itu meyakinkan. Tapi ko jajina, anu jaji de narisseng makkeda aga, hadirin saya muliakan. Makanya, wa qina azabannar. Aja nassabari anre sitimpu, inungeng sitogu nattamaki ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Inu rillau ri Puang Allah Ta'ala, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya tabe matu ko meloki manre tello, ko engka tawata. Kira-kira engka maneng mua matu tawata? Ya aja, aja jo tallagai. Ya. Sininna to malebbi ke hadir itu ya. Kemudian ko puraki manre Bapak Ibu, illau doassiki, aga paddoang ibaca ko puraki manre, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Tabaca alhamdulillah. Nigi-nigi tau baca alhamdulillah ri munri purana manre, insyaallah de namaperri tu lettu mate. Yang penting mannennungeng. Apa mega tu tau nallupai alhamdulillah ko pura manre. Aga mi naingngerang, lunra mi naingngerang. Ah, lunra panasa. Dega alhamdulillah na ye. Mega to pessena mi naingngerang. Ah, pesse pa. Degaga alhamdulillah na. Jaji aja lalo tallupai Puang Allah Ta'ala panreki. Ya. Jadi baca alhamdulillah. Kemudian ko puraki manre, tabolai penneta. Ain tabe. Ya ko puraki manre, aja tataru penneta marakko. Malaki wae, alaki wae, tabolo penneta, tabaca inna a'tainakal kautsar, fasalli rabbika wanhar, inna syani'aka. Nappa mello doaki makkedai Puang, aja kasi taparakkui dalleku pada-pada rakkona onna iya pennewe. Insya Allah itu diajarkan oleh ulama kita, de na taliwa-liwa tu apparissetta, bettuanna masa sagena tu pakkalinotta, insya Allah. Ya. Apa engka tu, tu tau marakko tongeng dalle'na, Bapak Ibu. Marakko. Tania to pato, depa namompo matanna, so nasalaini bolana, nasalai anakna kasi, lo sappa dalle. Baka biasa labuni matanna, so naparewe, tapi de gaga rita. Marakko. Makkeda to rioloe, sunge lampe dalle kunru. Sikanangeng. Abbaca-bacaki. Aja tanre bawang. Pakanjaki ade-adetta ko manreki, gunakan tangan kanan, aja lalo to manre kiri-kiri, Pak. Namu kiri-kiriki, kidalki, jangan gunakan ini. Ini bukan tangan untuk digunakan makan. Tangan kanan, Pak. Yapo iye limatta iye, melo ifake mappipaccing. Ah, ini juga tantangannya. Aja lalo tapake lima atau tamappipaccing. Apalagi tapake gessa yaro anu marioloe, monro yoloe. Habib Lutfi pun mengatakan begini, yakko engka tau tiggesse iyaro katauanna nasaba lima taunna, itu bisa mengakibatkan lemah syahwat. Nasaba magi engka ko zatna iye limatta iye, mamoso tu lima tautta. Coba kongka anre-anre, yakko iye lima tautta gessai masija mawari. Tapi ko kiri de. Iyatu nassabari magi ko manreki suruki tangan kanan, nasaba engka zat enzim di tangan kanan, tidak ada di tangan kiri. Yakko nagessa anre-anrewe, nagessa minumangnge, masija terproses. Makanya itu biasa ko pura gessa masija mawari. Betul, masija iyaro terproses yakko lima tautta. Makanya Nabi itu mengatakan, "Kul biyaminik," makanlah dengan menggunakan tangan kanan, jangan tangan kiri. Ya, tapi istinja harus menggunakan tangan kiri. Aja na tangan kanan. Malemma itu anggotata. Malemma ponggawae. Yakko lima tautta tapake. Yang pammula matu aja tagessai lima anggotae, nasaba lima tautta. Malemma itu. Malemma. Ya. Ya. Iya, malemma. Dampe-dampeki. Ya, itu petunjuk, ya. Makanya Nabi mengatakan, "Wala tastanji biyaminik." Jangan bersuci istinja dengan tangan kanan. Berbahaya. Makkasolang. Iya. Lino akhirat nasolangi. Iya. Iya. Jadi tabe. Jadi kalau makan gunakan tangan kanan. Kalau bersuci gunakan tangan kiri. Yang tabbalik. Masolaki tu lino akhirat. Iya, itu ya. Makanya itu nasaba iye limatta tuli anu macarepa nagessa, itaroi perhiasan. Pada iye. Tuh. Kanya murita. Iya. Itaro iye, majjantangaki kiri taro, nasaba tuli macarepa kasi najama. Ala toni ko cantik-cantik e. Ipacantik-cantik lima biota, Pak. Aja nakana sia, iya resi kanangnge, kaga ko maccicik kanang. Parete memeng ni. Macai tu kiri, makkeda tona naseng di mana mesang. Dapat dega hadiahna. Ya. Jadi makanya itu macciciki kiri, macciciki, ya. Tapi ada juga mengatakan sunnah Nabi itu kanan. Ya. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, jadi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ya, napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mala yakko manreki Bapak Ibu, aja taccapa-capa ko manreki, pakessingi, pakanjaki pakeatta. Karena begini, kaiyaro nanre, Pak, iyanaro ifake tuo. Iyaro ifake tuo, iyaro nanre. Hormati itu. Anre silice adire sebelaka, hargai itu dengan menggunakan pakaian lengkap. Yang perlu massongkoki di uranewe. Coba ita tomatoatta riolo, jara tungka to manre tomatoatta, na de dasongko. Itu menghargai makanan. Iya ko ihargai anreta, insya Allah dena mabela itu anreta, insya Allah. Karena kita hormati. Karena semua makanan itu, Pak, bertasbih itu. Tuo sitongenna iyatu anreta. Makanan kita itu hidup, dia bertasbih. Jadi, ya ko engka kita pakalebbi, insya Allah itu bisa berberkah, Bapak Ibu. Jadi, ko meloki manre, pakanjaki pakeatta, lipatta, bajutta, ko diki massongko, massongkoki. Tapi biasa to malambace posina manre. De'na baju-baju. Sampo-sampoi waseng. Ya. Jadi ko meloki manre, pakanjaki modeletta. Tapagguru anakta, "Nak, meloko tu manre, pakessing pakeammu, Nak. Hargai, pakalebbi anrewe." Ipake tuo, Bapak Ibu. Ipake makkasiwiang. Aja tacappa-cappa, tapandang ente. Iyana de gaga nanre, de gaga werre, pada salama. Masessaki. Iya makkokkoe mega kasi paggalung maddareke. Yang dulu ratusan karung, makkokkoe 30 mani lima karung. Alupeng engka. Kalalu kasi iyaro mappulo karung biasa nalo, makkokkoe dua karung mani. Pakessingi bateta, hormati ro anrewe. Karena itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna to malebbi ke hadir, jadi itu Rasulullah selalu mengajarkan sesuatu yang terbaik untuk kita semua. Kemudian Tadi Pak Camat menyampaikan bahwa tidak lama lagi, malah besok adalah hari tenang untuk pemilihan, persiapan pemilihan kepala desa Mario. Mario. Tabe, saya menyampaikan begini. Iyatu tasseddi kampong, seddi wilayah harus memang ada pemimpin. De nawedding dega pemimpin. Jadi ini aja lalo nangka tasseddi daerah dega pemimpinna. Itu penting. Jadi sebenarnya itu wajib, Pak. Wajib memilih kepala desa orang, pemimpin dalam satu desa. Itu pemimpin, ya. Nah, bagaimana pemimpin yang bagus? Jadi, lalenna Korangnge al-qawiyul aminu, itu dasarnya. Al-qawiyu kuat. Apanya yang kuat? Kuat ilmunya, kuat mengurus, kuat, ya, banyaklah kekuatan-kekuatan yang dia miliki. Yang kedua, al-aminu, terpercaya. Jadi sengkangeng piaro lincah, cerdas, lancar, dan seterusnya, kemudian beramanah. Ya, artinya terpercaya. Pak, namu ritu lincah, namu macca, namu, tapi ko dena amanah, bahaya muto tu. Itu dalam Al-Quran, Pak. Al-Qawiyul Aminu, kalau kita mau memilih pemimpin. Nah, kemudian, iya riaseng pemimpin harus memiliki kejujuran yang tinggi. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu memiliki jiwa kejujuran yang sangat tinggi sehingga baik kawan maupun lawan mengakui kejujuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, ya apa tu idi anggotata mi, pendukungta mi tu mengakuiki. Kalau Rasulullah, hadirin saya muliakan, sahabatna ataupun musuhnya itu mengakui bahwa Nabi Muhammad itu adalah orang yang jujur. Magi? Nasaba iyaro Nabitta nabolai memeng yasengnge jujur alempureng tongeng-tongengnge. Bettuanna mattongeng-tongeng itu alempurenna, lempu tongeng-tongeng iye. Nasaba itu lempu tabbage tellu. Engka ritella lempu balabasa. Engka ritella lempu pabbecci. Yang ketiga engka ritella lempu kandao. Tellu. Aga yaseng lempu balabasa? Ipahammo, Ibu, yasengnge balabasa? Biasa ki mita. Biasa ko sikolae, biasa ipake maggarisi, yaro paggarisi, balabasa. Hah? Mistar itu bahasa Indonesia. Balabasa. Lempu balabasa. Yako ko lota-lotang, balabasa. Yako ko mai balabasa. Pikko lempuna balabasae, hadirin saya muliakan, iyatu balabasae yakkatenni togi, iyarega yalleppessa togi, tetap malempu. Aga artinya, hadirin saya muliakan, makkeda ko engka tau bolai sellempu balabasa, namu de gaga mitai, namu de gaga jagaiwi, namu de gaga kontroli, tetap malempu iyatu tauwe. Nasaba aslinna lempu nabolai. Inilah yang harus dipilih menjadi kepala desa. Pilih sebagai anggota dewan, pilih sebagai presiden. Kalau ini dia miliki seperti itu, lempu tongeng-tongeng. Yang kedua, engka ritella lempu tulu pabbecci. Aga yaseng tulu pabbecci, maga lempu'na? Iyatu tulu pabbecci e, yakko igetteng mupi wali-wali cappa'na, ui, maka lempu. Magani malempu deh, ui, malempu ladde. Sisenna leppai pole limatta iyaro tulu pabbecci e, aga kajajiang? Woi, dena. Sijemmu. Ya. Marota, ya. Sikotani, ya. Aga bettuangenna, hadirin semuanya, yakko engka tau, hadirin hadirat, bolai lempu tulu pabbecci, berarti iyatu tauwe iyami namalempu ko to sibawa. Iyami namalempu ko engka jagaiwi. Iyami namalempu narekko engka kontroli, engka mawasi, engka damping, hadirin semuanya, tapi kapan sudah berpisah, dena napogauni gauna. Wedding jaji tau newe sibawa iya mutoro naceko-cekoang. Magi nasaba lempu pabbecci tommi kasi nabolai. Tapi lebih bahaya lagi narekko lempu kandao. Aga yaseng lempu kandao? Iyatu kandaoe megangi jekkona na lempuna. Engka mo cedde je lempuna, tapi maka cedde, cedde ladde'mi. Naiya nacappu jekko mani materu-teru. Wedding jaji alena muto pattikaki, "Fong Aji, katue HP te, engka mammalai." Alena malai. Nah, lempu kandao memang nabolai. Jadi lempu bala basa ya, iyaro lempu makko ribolai hadir. Itu yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan insyaallah pada saat nanti pemilihan hari Ahad atau hari Ahad. Ya, di Allakkuang juga di Takkalasi, ya, serentak kayaknya ya. Gitu. Mudah-mudahan menghasilkan pemimpin yang bisa memikirkan warga kita semua, memikirkan keadaan keagamaan, kegiatan keagamaan, insyaallah, sehingga menjadi daerah kita, desa kita menjadi daerah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.